Alléluia. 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 Que l'Éternel Dieu des armées nous a réveillés ce matin, gloire, honneur, magnificence à son nom glorieux. Il nous a fait sortir deux textes ce matin, qui est tiré du Jean 4, verset 22 à 25. Que le Saint-Esprit nous donne cette nourriture. Jésus dit à la femme samaritaine, vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Mais l'heure vient, elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adorent le Père en esprit, en vérité, car ce sont là les adorations que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Que le Saint-Esprit nous donne cette nourriture. Effectivement, Dieu est esprit. Et tous ceux qui veulent adorer Dieu l'adorent en esprit et en vérité. Aujourd'hui, nous sommes des chrétiens. On adore le Christ. On l'adore en vérité, comme ça doit se faire, ou bien on ne l'adore pas en vérité. Il y a bon nombre de gens qui disent aujourd'hui qu'ils sont des chrétiens, mais leur vie ne reflète pas tout ce que l'Éternel a dit. Les lois et les préceptes de l'Éternel. Ils ne le font pas. Il dit, fais ce que la Bible te dit de faire, mais ne fais pas ce que moi je te dis. C'est comme Matthieu 23, que les pharisiens sont assis sur la chaise de Moïse. Ils disent, ils ne le font pas. Les gens disent des choses qu'ils ne le font pas. Que Dieu nous assiste ce matin. Que tout homme qui croit être chrétien doit bien revoir sa vie de chrétienté. Sa vie en Jésus-Christ. Sa vie au dehors et au dedans. On doit s'abstenir du mensonge. On doit aller par les lois et les préceptes. Il y a beaucoup de choses aujourd'hui que les chrétiens font, que l'Éternel Dieu a défendu cela. Mais on croit être chrétien. Mais on ne veut pas faire la loi, c'est les préceptes de l'Éternel. Là, on n'est plus chrétien. Ce n'est pas le mot chrétien qui fait un chrétien. Mais il y a des comportements. Il y a beaucoup de choses à faire avant d'être appelé chrétien. Yehowa ƒe amenuveve kple eƒe ametakpɔkpɔ gbɔ afɔ mí le agbagbɔnyigba dzi ŋdekɛŋke abe míasɔ kafukafu kple akpedada na ye. Woɖe Mawu nya ɖe to na mí le Yohanes ƒe agbalẽ tame nea, so xexlẽme 22 sɔ yi xexlẽme 70 dzi. Wole ƒo nu ƒo be Samaria nyɔnua, Yesu gblɔ nɛ be yee nyi Yesu Kristoa. Samaria nyɔnua be, Xɔxɔa Yudatɔwo gbɔ be le. Be yewo tɔgbuiwo be toea dzi ye wola nɔ subɔ le. Yesu be gaƒoƒoa la va ko womagba subɔ le toa dzi o. Be wola subɔ Aƒetɔ la le. Ŋutilã me ku gbɔgbɔ me. Le teƒe ɖe kpekpe ke ye wolea, wola subɔ Aƒetɔ le fi mi. Magba nyi toea dzi ko wola subɔ Yehowa le. Egbea, ŋgba nyi Samaria be towo dzi ko wola subɔ Mawu le o. Vɔa wola subɔ Mawu le teƒe ɖe kpekpe ke ye woyɔ Yehowa be ŋkɔ lea, ye wola subɔ Mawu le egbe. Enua nyi nyagblɔɖi Yesu gblɔ da ɖe va yi. Eʋu eme ne nyɔnua be ye nyi Aƒetɔ la. Ne ame ɖe la subɔea, ela subɔe le gbɔgbɔ kudo nyateƒe me. Egbea mía Kristotɔwo aɖe, mí le nyateƒe mea? Mí le subɔ Mawua le gbɔgbɔ mea? Enuɖewo le kewo nyi nuwo mí la wɔa, mí te le wɔea, mí le wɔ se ku ɖoɖoa dzia? Munyi be ne ŋutɔ Kristotɔ le nu me kpoa, evɔ apo agbenɔnɔ eme kudo egodotɔa, ye la ɖe fiɔ be wonyi Kristotɔ. Agbenɔnɔa ye la zɔn kudo Kristo, ye wo la tɔna Kristotɔ. Egbea ɖe, alakpa dada mele míaƒe subɔsubɔ mea? Míle subɔ ɖo nyateƒetɔ dzia? Míle abe ekpɔ̃wo nene, mísɔ alẽvi be awu doa? Kristo alẽvi be nyi loo. Mísɔ Kristo be awu do be mínyi Kristotɔ. Vɔa ele emea, ekpɔ̃ hã ɣlanuwo mínyi. Nous sommes des loups ravisseurs. Nenyi be la nɔ nenea ɖe, ɖe mí la kpɔtɔ nɔ subɔ Mawua? Le míabe nuyiwo dzia? Le míabe agbenɔnɔ ƒoɖiƒoɖiwo dzi vɔ mí la be mí le subɔ Mawua? Va se ɖe ɣekaɣie o? Yehowa nekpɔ nuzizi na mí, ne ba trɔ míabe dziwo le gaƒoƒo ya me. Míabe agbenɔnɔ, míabe nɔnɔmewo netrɔ. Míatsri adzeɖaɖa. Míalɔ̃ nyateƒe elabe Kristoe nye nyateƒea. Nyateƒea metsina blukɔ me gbeɖegbeɖe o. Metsina viviti me gbeɖegbeɖe o. Ne gba wɔ pepepepewo tsã, nyateƒea ezena. Wonyana be nu ya nyateƒe be nyi. Yehowa be amenuveve nenɔ ku mí. Netɔ asi dzi na ame ɖe. Ne ƒo nuƒo na ame ɖe ke nyi Kristotɔ le egbe me, ye be gba kpɔtɔ le zɔ le ŋutilã me, be gba kpɔtɔ le zɔ le gbegble me, be gba kpɔtɔ le zɔ le nu mayemayewo me vɔa yɔ eɖokui be Kristotɔa, Yehowa netɔ asi dzi na dzi sugbɔ le gaƒoƒo ya me. Ale be míate ŋu trɔ ɖo Kristo be se kple ɖoɖo kewo Yehowa Mawu do da ɖea dzi. Ale be míabe Kristotɔnyenye ŋgba nyi gota be Kristotɔnyenye o. Ne ba nyi eme kudo gbɔgbɔ me be Kristotɔnyenye. Ŋgba nyi alakpa be Kristotɔnyenye o. Adze be Kristotɔnyenye o vɔa míanyi Kristotɔ nyateƒetɔ. Ale be ne Kristo ava, ne míava ka be woanɔ bibim. Ne woakpɔ etsi la le mía me. Le Yesu Kristo Nazaretɔ be ŋkɔ me. Amen.